Saya bangun, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Bangun enak aja lu. Ya. Allahu Akbar. Ya. Yang salah siapa nih? Pindah tapi pindah tidur. Cuma di kantong. Mana? Di belakang tadi, engkong dan. Ah, gua inget digantungin tadi. Gantungin mana? Paknya kagak ada. Siapa yang nyabut? Nah, ini ada. Iya ditaruh. Lu ngumpet-ngumpetin aja. Ini budak. Tahu tuh punya engkong lu. Kumarat lu. Kualat. Nah itu. Mana? Nih. Tuh lu puterin ke depan, tadinya kan di belakang. Oh iya. Ambilin. Apaan? Pipa. Apaan? Apa? Mau nyenderin. Tuh, gua udah bawa. Oh, yang bulu itu. Tembakau. Iya. Gua beli. Kakek-kakek bawa. Jatuh, gua bang. Tolong. Jatuh. Iya, jatuh punya orang. Jatuh kakek-kakeknya gua sengkat. Mana lu? Minta upah mulu. Iya Habis. dong. Lu mamang orang yang mata duitan, cucu nggak bener. Ah, bohongin gua. Mata gua mah biar tua-tua gini juga. Lihat nenek lu aja gua masih pas. Ribu dari mana? 03. Lu yang jatuhin? Jatuh. 0.000 ini diraba apa tuh? Gua buta tuh, nggak ada. Ini 1000. Ya Tuh. udah, 1000 aja. Nah gitu dong, jangan cuma minta duit banyak-banyak. 1000 cukup, yang 10.000 lu kasih gua. Itu baru namanya. Cukup bagus. Bang. Itu gua, kenapa jadi lu pindah-pindahin? Iya. Ayo Allahu Akbar. Ya hilang sampai gitu-gitunya. Ya. Buka roti. Nah. Kalau buka baju banyak orang. Kan tinggal sebet doang itu bisa. Ah. Datang. Orang. Barangan banget. Nggak apa-apa, mau majikan kita nggak ada. Lagi pergi ya? Ah, mana? Kantor juga nggak ngegas, ngepet kali ini rumah. Iya, emang gede banget. Jalan dong. Ntar dulu. Balas surat dulu dari Bokin. Hah? D R D dir. Aduh. Ada apaan ini? Ada semut apa ya? Kan rotinya dibungkus, Bang. Bisa begitu ya? Kira-kira kalau buat cewek nulisnya apaan sih nama? Hah? Puisi-puisi gitu? Ya lu namanya siapa? Nur, si Nur, Nur. Hmm? Nur. Alah lagi. Dari sini semutnya. Dari sini. Udah ya, kita main aja. Ayo. Yuk. Main. Abang mau di mana? Anak buah. Hah? Enak ya. Enak ya. Enak ya. Ya Allah. Gua pikir gua ngimpi nggak tahu kenyataan. Bapak. Ini rumah gua nih. Ini rumah nih gedong nih, rumah gedong kenapa jadi kayak bantar gebang begini? Nah, Bapak tidur di situ bukan di kamar. Saya pikir pergi, Pak. Enak ya? Enak, Pak, main catur. Ya Allah, rumah gue jadi begini. Nggak ngerti lo, gue marah nih, gue marah. Gue marah, nggak liat gue marah, apa? Hah? Iya, Pak, iya, Pak. Enak-enakan banget ya. Gue tidur lo, yang sampahin gue lo. Nggak tahu, Pak. Sampahin lo. Nggak tahu, lo nggak ngeliat gue ada orang. Gue orang. Ya Bapak tidur di situ kan kamar, Bapak punya kamar. Gue nggak betah tidur di AC, gue pengen tidur di bawah. Biasa, lu pembantu, gaji ke-14 lu udah ambil, ya buat 13, 14 lu udah ambil, ya enak aja lu. Aduh, enak-enakan banget lu ya. Baru tumben majikan gini ini. Katanya udah nggak ada orang. Tahu, orang kaya tidur di situ. Aku keburu. Baca apa? Bersihin, bersihin, bersihin. Iya nih, Pak. Ya, sampai kapan gak bakalan bersih rumah gua kalau begini caranya nih? Sampai banyak banget nih. Ya, lu sampai apa? Lu sampai dari luar lu bawa kemari ya? Waduh, lagi duit kunci, Pak. Buruan, buruan, ntar ada tamu penting nih gini hari nih. Gua dijanji sama orang. Iya, Pak. Ampun. Ya ampun. Lu kelewatan banget lu ya. Nyapu kagak bener banget lu. Lu juga nyapu yang bener lu. Jangan lu sok-sok begitu aja. Gimana? Nyapu pakai aturan lu. Gimana, yang Pak? begitu aja kagak bersih. Coba lu kagak contohin, ngerti Pak. lu. Ya, Coba ampun, contohin, kagak bisa lu. Ya, coba contohin, Pak. Gaji aja lu mau gede lu. Baru kerja 2 hari minta nambah gaji lu. Seminggu nambah gaji lagi lu. Gaji begitu aja kagak bisa lu. Dari sono coba, Pak. Ini jalan. Abang belum. Nyapu Ah. kagak bisa nyapu begini, masuk ke sini. Mau lari kemana? Kagak bisa, kagak ngerti. Apa lo ngerti lo? Majikan lo suruh-suruh lo. Gue suruh begini. Kalau ke situ tuh. Kalau udah kasih kesurupan, masukin lagi ke sini. Aduh, di Gua ngasih contoh, liatin. Liatin. Gua ngasih contoh, men. Ngasih contoh dulu, ngasih contoh. Lu nyekse gue. Mengen kayaknya gue nih. Mengen. Kamu nyekse bener-bener nyekse lo ya. Kan bang, marah bang. Marah itu. Gue nih ngapa nih, ngapa nih ya? Ini napas gue lama-lama berhenti nih begini caranya nih. Berhenti gue nih. Jadi orang berhenti nih lama-lama gue nih. Lu udah nggak betah lo kerja sini lo? Nggak betah kerja sini lo? Betah, Pak. Hah? Betah. Betah apa lo? Betah main catur mulu. Lu kok begini caranya mendingan lo pergi. Pergi lo, ya. Bapak juga? Lo! Lo yang pergi, ya. Lo pergi, pergi, pergi. Iya, Pergi, iya, Pak, Pak. Pergi. Aduh, lu bukan nemenin gua. Tapi saya temenin, suruh ngambil pipa. Lu siapa? Suruh kok. Gua nyuruh. Gua nyuruh lo. Iya. Apa? Tadi. Apa iya? Iya apa? 10.000 upahnya. 1.000. Oh, lu tadi. Iya. Iya. Yang minta duit sama gua. Eh, Ya lu. Iya emang. Siapa lagi? Iya, cucu. Cucu gua kan cuma lu doang. Iya, cucu kesayangan. Sama satu lagi cucu. Siapa? Yang dangdut cucu Cahyati. Wah, lupa gua. Apa? Mau minta tolong sama lu. Ngapain? Ini gua punya tembakau. Heeh. Tolong cariin gua pipa. 1.000 aja. Ya. Yang banyak-banyak. Ya kan? Banget. Iya. Oh, boleh banyak-banyak aja sama kakek sendiri ya. Tuh, begini. Ngapain kek? Ini. Tongkat. Heeh. Saya cariin juga nggak borongannya nyari? Nggak boleh. Satu lagi deh. Habis. Itu Pensiun gua habis. Gua kan dulu kerja di kereta api. Gua bagian apa? Ngumpulin baut. Nah ini dia. Tara. Nah ini ada lu orangnya hebat. Iya dong, hebat dulu. Kalau disuruh cepet, minta apa aja ada. Iya dong. Gua minta apa? Tongkat. Nah, Ada. tongkat ini namanya. Tongkat. Tongkat. Iya. Tongkat. Iya, bener tongkat namanya. Ini. Iya, itu tongkat yang dipegang. Punya gua. Iya, punya tongkat. Apa lu punya gini ya? Kagak, kagak, saya mah kagak punya. Punya gua ini. Saya kan belum tua, belum Makanya, pegangan kayak gitu. ngapain belum tua pakai beli-beli tongkat? Ini. Ini namanya. Wah, lupa lagi. Tembakau. Iya, udah 1.000. Nggak ada lagi. Ah, ini ada nih lu punya. Iya. Ini Nih, aja. Nih, pipanya. Betul. Ini. Heeh. Ntar hilang lagi. Pipa. Itu pipa. Buat pedot tembakau. Bukan yang ini. Mana tumpet lagi. Ini lu lihat, lu intip. Ayo, coba. Oh, pan, tumpet pan. Iya, tumpet. Itu lu lihat. Tumpet pan. Iya. Hah? Iya. Tuh lu lihat aja. Tuh. Tumpet pan. Hah? Kinclong. Apa pipa begitu? Ah. Bantu tuh gua nyusahin banget. Ya. Oh, waduh. Urusan kemarin belum kelar. Sekarang dinyusahin lagi. Oke, di sini lagi di bangku kerajaan. Bikin gue semaput aja nih pembantu doang nih. Bang, enak aja tidur sini. Bang, enak banget loh. Waduh, pakai meluk-meluk bunga loh. Ada apa sih, Bil? Ada apaan, Babi? Majikan! Ya, Pak. Enak banget loh, manggil sembarangan, manggil lame aja loh. Saya bangun, Pak. Ya, Pak. Bangun, enak aja loh. Ya. Allahu Akbar. Ya. Yang salah siapa nih? Pindah tapi pindah tidur. Benar-benar nggak bisa ngerti pakai bahasa orang nih. Pakai bahasa yang lain kayaknya. Bakaran! Aduh, Pak, ayo Pak keluar Pak, kebakaran Pak. Pak. Pak kesini Pak, kebakaran Pak. Wah, kebakaran. Mana yang kebakaran? Kebakaran Pak. Tadi. Siapa yang kebakaran? Tadi Bu, bunyi serdadu. Enak ya? Enak ya? Istirahat Pak. Istirahat. Yang kudunya istirahat majikan, bukannya pembantu istirahat. Lu benar-benar bikin gua jantung gua kumat lo ya. Pak. Pak, ke situ, situ. Bapak jantungnya si Mamat. Bapak ke situ. Kumat. Tidur dulu Pak. Pak, istirahat Pak. Ngapain Bang? Menangani sakit jantung. Apa Bang? Pertolongan pertama harus dipompa. Pompa jantungnya tuh. Oh iya Bang. Pompaan bukan punya dong. Ada Bang. Tolongin Mem. Jantung Mem. Ini Bang. Air. Dong. Mem. Jantung. Mem. Air Bang. Pak minum dulu Pak. Itu kok kompannya disiapin aja. Disiapin. Maaf Pak. Saya nggak ngeliat Pak. Jantung, Mem, jantung, Mem. Mem, jantung. Hah? Ini buat apaan? Yang bikin mabok nih, apaan ini? Jadi dari sini. Aduh, Mem. Tolong. Ada. Kemana? Ya mulutnya kan. Dah, Mem. Ya Allah, emang aku ban kempes. Urusannya harus dikompak. Bener Bang. Panggilin dokter yang benang, jangan bercanda, Mem. Gue tuh mau berhenti jantung gue dipanggil dokter. Gue maafin deh dosa-dosa lo. Ada bapak di situ. Tolong Nah, itu di meja. Aduh, gue udah gak kuat. Udah gak sanggup, Mem. Aduh. Pak, Pak. Saya telepon, Pak. Tolong dong. Dong, pijitin dong. Dong, tolong dong. Halo. Aduh, dong. Dong, tangan gue yang ini dong. Waalaikumsalam. Pak, bisa kemari, Pak? Iya. Jalan Rengginang Rengat 17, Pak. Ya, Pak. Komeng, Pak, komeng. Iya. Pak. Sabar ya, Bos. Ya, Pak. Bentar lagi Udah, saya datang. hubungin, Pak. Bentar lagi datang. Tenang, tenang aja, Pak. Tenang. Tenang. Oh, kayak di film-film yang digini nih. Jedung. Sabar, Bos. Jedung. Nah, itu jalan kita tuh di mana? Di warung ini kali ini sebelah. Di rumah sakit. Hah? Di rumah sakit. Sabar, Pak. Assalamualaikum. Salam. Ya. Pak Komeng. Iya, betul sekali. Di kantor saya. Iya. Gimana nih Pak? Saya pengen tahu lebih jelas ya. Oh deh. Mungkin Pak udah datang Pak. Oh iya, sini aja. Iya. Bapak biarin sama berdua dulu ya. Kita istirahat dulu. Pak, misi Pak. Deh, Pak, tolong Pak. Ya, Iya, tolong iya, Pak. iya. Pokoknya tolongin, jangan sampai lewat tuan saya Pak. Iya. Bukan soal tuan nyawanya Pak. Tapi Kita belum gajian 3 bulan. Oh iya. Pak, tolongin Pak. Iya, tolong ya, Mas. Pak. Pak. Iya. Ini Pak, saya mau tanya nih Pak, untuk lebih jelasnya ini gimana nih Pak? Misalnya bentuknya ini seperti apa nih Pak? Biasanya itu kan 1,2 meter. Mungkin Bapak perlu ditambahkan berapa sentimeter biar Bapak bisa ngulet atau bisa apa gitu Pak? Ah, saya sih pengennya nggak ngulet aja. Kalau bisa pengen jalan normal gitu ya. Ya. Oh pengen jalan-jalan Pak? Pak, untuk rencana dinding arinya ini Pak, Bapak pengennya yang apa nih Pak? Kalau saya pengennya pakai fiberglass nih Pak. Jadi kalau misalnya ada orang yang datang, Bapak bisa ngeliat dia itu bawa bunga atau tidak. Terus yang datang siapa, Bapak jadi tahu kalau pakai fiberglass gitu Pak. Aduh, jantung saya kok mendadak baik dikit-dikit deh. Lo ngomong gitu. Lo misalnya ke sono-sono kok ke bawah dinding ari. Pak, gini Pak, nanti hurufnya ini mau ditulis seperti apa Pak? Apa mau ditulis tulisan cetak, apa tulisan sambung Pak? Mungkin kalau cetak bisa lebih jelas lagi Pak. Kalau tulisannya sambung kan nggak jelas Pak. Pak duduk di sini deh Pak. Iya. Pak. Pak. Iya. Pak. Bapak ini sebenarnya siapa Pak? Saya? Tadi saya ditelepon sama Pak Komeng ke sini. Iya. Katanya suruh datang ke sini. Untuk urusan ini kan Pak, kuburan Pak. Ah? Apaan? Ya saya tukang gali kuburan Pak. Saya ditelepon Pak Komeng suruh ke sini gitu. Katanya suruh ngomong langsung sama Bapak. Katanya Bapak mau pesen kuburan. Itu siapa? Bapak katanya. Lah udah sakit. Gue udah mendingan nih begini lo ngomong. Penyakit gue udah hilang nih. Tadi lu bilang dinding ari. Gue gak perlu pakai dinding ari ya. Gak perlu pakai dinding ari ya. Dinding yang ada di rumah gue itu bakal gue timpe ke muka lo ya. Ya, sembarangan lo ya. Mau lagi. Tangan dulu. Kok nggak ngajarin? Dia kagak masuk ke makanan. Gitu. Jadi kelewatan. Kelewatan. Kagak ada mundur. Kok mau kagak lihat-lihat sih? Nah, udah rapi. Udah. Lap dulu. Ini mesin pengering tisu. Enggak ada. Itu ngapain kamu gitu? Iya. Lap. Iya. Mana lu? Orang namanya lap. Nih, pakai Ortega enak. Ortega. Mentega. Nah, Ortega pemain bola tuh. Lo nggak? Argentino. Harus ngerti. Kok di pinggirnya kong? Nah, emang biasanya di sini bukan? Di tengah. Siapa yang mindahin? Ada yang mindahin. Lamur nih. Oh. Itu. Minyak ini. Iya. Campur apa lagi tuh? Tepung gula gimana doa? Yang suka buat donat SD. Oh, Nora apa itu? Nora, Nora. Nora, Nora, Nora. Lupa nih. Bocah nih dari tadi gua mau makan loh. Gua ngajarin apa ke Adul? Apa? Kalau sebelum makan, ingat baca doa dulu. Oh iya ya. Baca doa dulu, Kong. Dulu tadi nih pakai ginian, pakai ginian. Sini, coba Adul lihat. Takutnya ini beracun. Adul cobain dulu. Beracun ya? Batu, Kong. Mana beda deh, Kong. Ini keras banget. Ini mantap. Hah, nggak bener lu. Dah, Aduh. Mentega aja. Assalamualaikum. Hah? Nih, mentega aja nih kalau lo mau nih. Nih, lu juga sih larang-larang gua. Itu kau nggak bilang katanya. Apa? Itu inian, apa gula SD yang di donat-donat. Lah kan kita kagak tahu. Ini aja nih udah. Tega nih buat ngilangin itunya. Nih, makanya di pojok-pojok enak. Remes-remes kagak. Iya, jadi enak. Apa? Apa? Udah semangat om. Ada yang benar. Bawang putih kong. Aduh lihat. Rumah nggak benar. Nggak benar di mana? Dan gua makan dua. Eh, bawa apa itu? Tongkat. Ini tongkat. Ya, ya, kita akan makan, kita rayakan. Yang namanya kita pacaran pertama. Udah gitu kan saya juga baru pacaran sama bule. Tukang somai ada di sini aja lah. Ikut bang. Tahu aja lu kalau orang mau makan. Lu pacaran. Ya bang, pacaran-pacaran aja saya ikut makan. Lu pasti kerepotin gua. Lu mau kemana nih? Apaan? Orang Ceko. Oh, bahasanya. Eropa. Jauh. Kenalannya? Hah? Kenalannya di sono. Pesawat. Abang ke pesawat? Pesawat telepon. Dia lagi berkelit juga. Teleponnya rusak. Gua juga rusak. Di Roxy. Oh, di Roxy. Iya. Duduk sana. Ah, lu. Ah, suka gua gangguin gua. Iya, enggak. Kita mau makan doang. Ya. Ini kadang-kadang gue bingung juga, gue kagak ngerti, tapi gue ngerti-ngertiin. Oh gitu, Dia juga ngerti. Sayang mau makan apa? Makanan Indonesia itu banyak. Dari Sabang sampai Merauke, dari Tanah Abang sampai Rawabangke. Itu semua makanan sudah. Napríklad? Hah? Napríklad? Ya mau diklat. Lagi mesti masuk departemen. Makanan semua ada. Ikan, daging, sayur, nasi. Nasi.